Получается, когда змей спрашивают, да, Еву, что от всех деревьев Бог запретил есть. Она говорит, что нет, но от дерева, которого в середине сада. Это дерево жизни. Чаму? Нет, ну я просто спрашиваю, это дерево жизни? Чаму? Вы забыліся. Вы забыліся. Паглядзіце, як яно прадстаўляецца, тое, што садзіцца. ועץ החיים בתוך הגן, ועץ הדעת טוב ורע. Дрэва жыцця пасярод саду, дрэва веды добра і зла. Это одно и то же дерево. Это одно и то же дерево? Так атрымліваецца. Яно прадстаўляецца тут як першы раз. Мы же гэта все вам поўную раскладку затым робім. Яно першы раз прадстаўляецца як дзве назвы разам пасярод саду. Потым забарону Бог дае, вот указывае пальцам на дрэва веды добра і зла. Жанчына гаворыць пра забарону дрэва пасярод саду, і ў канцы Бог гаворыць пра дрэва жыцця. Каб не працягнуў рукі і не з'еў, хаця ён ужо працягнуў, з'еў. То есть там як бы вот все гэтыя дрэвы завязываюцца разам. Яна гаворыць дрэва пасярод саду, таму калі вы вот, як бы, як любыя, в принципе, там, чытаеш, будзе блытацца з гэтымі дрэвамі, которые дрэва жыцця ці дрэва веды, калі вы іх не зведзеце в одно. Да, калі вы зведзеце в одно дрэва, у вас становіцца на месца абсалютна. Калі вы іх не зводзіце в одно, тады вот тое, што яна гаворыць дрэва пасярод саду, адсылае хутчэй да дрэва жыцця, а забарона на дрэва веды. Там вот гэтыя все чатыры разы згадкі, яны все пераплеценыя паміж сабою таксама такім вот квадратам вельмі шчыльным. Получается, как бы она говорит про дерево жизни, имеет в виду? Яна кажа пра дрэва пасярод саду. Да. А дрэва Имея в виду дерево жизни. Не имеет в виду. Она Она просто мае на ўвазе дрэва пасярод саду. А, ну, Так, это там, дарэчы, мы зараз яго. А потом один, ну, Господь говорит, ты ж съела с дерева, да, ну, просто ведов я добра и верю, зла. что как бы она имеет в виду как дерево посреди Она не сада, знает, что. А змеи предлагает не то дерево, которое как бы не ешь, а вот именно ну, другое. Дерево жизни, добра и зла. Ну, там, дело в том, что тут эта путаница, она четко видна. То есть переплетение. Змей сказал, что Бог забараніў вам, калі б вы не ели с кожнага дрэва райского. Он спросил не конкретно какое Нет, дерево, а с кожнага. А она сказала, А она сказала, которое посеред саду раю забараніў, так не померли. А он кажа, нет, не помрете. То есть здесь Сюды. пребывая есть дрэва для здабыцця ведаў. То есть она ела, Нет, это понятно, что но это Глядзіце. дерево. Глядзіце на гэту карцінку, так, вот яна з усіх карцінак, у нас гэтых карцінак вельмі многа, але вот гэта я вам і паказвала туды. Яна самая удалая з усіх, бо яна вот, відаць, тая карцінка, якая сутнасць гісторыі ў сабе паказвае. Вот там вот бачылі вот гэтыя іншыя все карцінкі, то вот вот я іх пракручвала раней, яны все са сваімі фантазіямі мастацкімі, бо гэты сюжэт вельмі папулярны. Ну, бачыце, вот дюреровский, вот, что он хотел в этом сказать. Яблочки ядут и ядут такие млявкие, так? Ну, вот это Лукас Кранах, это вельмі цікавая рэч на всю гісторыю. Там, вот, бачыце, вот у куце і выгнанне, і пачаткі, і стварэнне, выцягванне жанчыны з чалавека. Тут вот просто вот все, што хочаце. Тут як бы у кожнай карцінкі свой сюжэт, але вот просто вот хуценька зараз паглядзіце, таму што яны такія сюжэты тыцыянаўскія вам. Тут просто вот рады жыцця паглядзіце. Бачыце, хто дае яблык? Тут. Бачыце? Нейкі такі анёльчык. Так? Вот іранская карцінка вельмі цікава, бачыце, як яны гэтыя у вогненным полымі на фантастычных жывёлах скачуць. Ён на цмаку, яна на нейкай птушцы. Ось. Ось тут вот, зараз хвіліночку. Вот таксама, вот, бачыце, такая персидская картинка. Вот это вот. Яшчэ можа таксама от сёння спатрэбіцца вот гэтая скульптура. Бачыце, які тут змей? Бачыце, які? Чым ён цікавы? Ну, жаночы пабудзецца. Ён як жанчына. А, дарэчы, паглядзіце на жанчыну тут. Жанчына такая хутчэй андрагенная. Бачыце, як цікава? От жаночы вобраз у змея, сапраўды, насамрэч. Але от я вот да гэтай хочу вярнуцца, вот да гэтай карцінкі. Так. З манускрыпта 15 стагоддзя. У чым яна добрая? Паглядзіце, якая тут раўнавага ўсяго. Мы з вами шмат сустрэчаў займаліся гэтай гісторыяй. І я вам спрабавала паказаць, наколькі там все збалансавана, наколькі там все вот як бы одно адразу от, робіць неабходным наступнае, і тое наступнае будзе шчыльна звязанае з папярэднім і рабіць неабходным наступнае. Дзеля чаго я вам рабіла гэты семіятычны квадрат, і вы пабачылі, што абсалютна кожны элемент у гэтай гісторыі звязаны з іншым элементам. Гэтая карцінка, вы паглядзіце, як она все вельмі добра балансуе. Вот гэта сіметрычнае дрэва пасярод усяго, дзве сіметрычныя постаці і вельмі сіметрычны змей, які от дзесьці таксама от лучыць верх з нізам, лучыць чалавека і жанчыну, лучыць все светы. Мы з вами казалі мінулы раз пра тое, як все вот у гутарцы Бога з удзельнікамі драмы, так бы мовіць, драмы абмеркавання выбару, з'ядання і вынікаў, так? Мы казалі, як у гэтай гутарцы Бога таксама вот все як бы звязваецца адно з адным, все становіцца на сваё месца. Памятаеце гэта, так? Там было все вельмі дакладна. Чалавек — пыл, вяртаецца ў пыл, змей будзе есці пыл усе дні жыцця свайго. Вот тут на гэтай карціне таксама это можна пабачыць. Чалавек са змеем звязваюцца вот у одну структуру. А жанчына са змеем звязваюцца тым, што яны будуць, семя яе і семя яго будуць таксама як бы утвараць одно цэлае з тым, што яна, семя яе будзе звязанае з галавой змея, а семя змея будзе звязанае з пятою ейнага семені. Так, яны таксама закручваюцца ў такую цельную рэч. І мы казалі пра тое, што значыць пятка, так? Што пятка — гэта не толькі задняя унутраная схаваная, гэта яшчэ і што? Все забыліся. Мінулы раз это было. Всяго толькі тыдзень прайшоў. А як пытанне ваше? Што значыць пятка? Конец. Нет. Что-то спрятано. Гэта таксама, гэта ёсць, што гэта вот задняя схаванасць, Схаваная. але яшчэ важней тое, што я же вам казала, што гэта Якуб, асноўны патрыярх, ад якога паходзяць усе 12 Ізраілевых плямёнаў, што імя ягонае азначае пятка. А чаму? Таму што ён трымаўся, як бы, фармальна, таму што ён трымаўся за пятку Ісава, калі выйшаў з улоння маці. Але пятка значыць Подманывать. Падман. Падман, падманваць. І таму тут вот як бы вот гэтая вот тая вот гэтая структура, у якую закручваюцца жанчына і змей, яна вельмі шматслойная, яна адразу вот мае ў сабе нейкі вельмі многа розных вымярэнняў. А жанчына і чалавек звязваюцца тым, што яны абодва носяць гэты болю. Яна ў болях нараджае, ён у болях працуе. А чалавек і зямля як былі ў сувязі, так і застаюцца. Ён як першая ягоная функцыя служыць Адама, Адам, які служыць Адама, была, так яна і застаецца. Чалавек застаецца працаваць на зямлі, служыць зямлі, ахоўваць зямлю. Але што памянялася? Зямля праз яго праклятая, і зямля не будзе яму лёгка всё радзіць. Зямля будзе яму, чалавек будзе ў полях працаваць, а яна будзе яму радзіць всялякія калючкі і пустазелля. Чалавек яшчэ звязваецца, зямля звязваецца са змеем тым, што абодва праклятыя. Змей пракляты, зямля праклятая. Толькі кожная з розных прычынаў. То есть все, што ў гэтай гісторыі да гэтага моманту адбывалася, все звязалася вот вельмі такое шчыльнае павучынне, дзе все адно звязанае з другім, і адно мае і наўпрост з другім, і праз пасярэдніцтва чаго-небудзь іншага. Сапраўды вельмі складаная сістэма сувязяў утвараецца. Гэта сістэма сувязяў абсалютна такая вось трывалая, сіметрычная. І вот мы да гэтага з вами дайшлі мінулы раз, вот да гэтага моманту, што як бы чалавек апынаецца у новай сітуацыі. Вот мы вельмі складана падыходзілі да таго, што вот пра свядомы і несвядомы выбар, пра неабходнасць гэтага выбару, пра неабходнасць зрабіць свядомае парушэнне забароны, да, якое было, вот, да якога яго штурхоўваў Бог увесь час, прыводзіць да таго, да чаго прыводзіць. А значыць, чалавек апынаецца ў новай сітуацыі. Сітуацыя гэтая, вот што вот вельмі важна, пра што мы ўвесь час забываемся, калі мы гаворым пра гэту гісторыю, што новая сітуацыя не аўтаматычная. Вот, значит, вот той вот стан благаслаўлёны у садзе, дзе вот ён проста сабе служыць зямлі, і там вот, і все інтэгровае ў свой свет і камфортна в этом свеце пачувае. І тое, што калі нарэшце прыходзіць жанчына, яны абодва арумім, і гэта азначае іхную лучнасць, некую іхную еднасць, яны абодва, то, як мы перакладаем, аголеныя, і яны на гэтага не саромяцца, і вельмі камфортна. І калі яны заместа таго, вот, як каб атрымаць жаданую веду добра і зла, дакладней, не заместа таго, каб усвядоміць пэўным чынам гэтую веду, як веду добра і зла, яны бачаць, што яны арумім, і пачынаюць сябе адчуваць вельмі непрыемна. Тым не менш, не гэта ёсць паказчыкам новай сітуацыі. Бог акрэслівае новую сітуацыю толькі пасля таго, як ён і з ім, і з ёй пагаварыў. Памятаем гэта, так? Калі ён задае ключавое пытанне, і адказ на гэта пытанне сведчыць пра стан адказнасці, стан свядомасці, стан уразумення тым, каго ён пытаецца, што адбылося. Значыць, і ў выніку і чалавек, і жанчына адмовіліся ад адказнасці за тое, што сталася, і больш за тое, пераклалі адказнасць на штосьці іншае. Яны не ацанілі тое, што адбылося, яны не патлумачылі тое, што адбылося, яны проста пераклалі адказнасць. Так? Чалавек сказаў, адразу двух вінаватых знайшоў, жанчына, якую ты мне даў, вінаватая. Пры тым, што Бог не абвінавачвае, Бог задае пытанне. У чалавека пытаецца, ці ты еў, а ён кажа, жанчына, якую ты мне даў. Ён не адказвае на гэта пытанне. У жанчыны ён пытаецца, што ты зрабіла, і жанчына кажа, змей. Я нічога не зрабіла ўвогуле. Так? Вот она не адказвае на это пытанне. На пытанне наўпрост не адказвае ніводны з іх. Яна кажа, змей мяне папутаў, так? І я ела. Значыць, кожны з іх не толькі не разумее гэтага пытання, а выбірае вот такі, выбірае адмову ад адказнасці. Вынікам гэтага выбару, вынікам таго, што адбылося, это значыцца таго, што ў іх расплюшчыліся вочы, што яны з'елі з гэтага дрэва пасярод саду, і таго, што яны адмовіліся прызнаць сваю адказнасць, у выніку гэтага свет стаў іншым. Іх сітуацыя сталася іншай. І вот гэту новую сітуацыю Бог вельмі выразна акрэслівае кожнаму з іх. Вот это тое, што тычыцца воляў, што тычыцца служэння зямлі, якая будзе радзіць, што папала, это тычыцца праклятай зямлі праз чалавека, это тычыцца праклятага змея, это тычыцца боляў, у якіх жанчына будзе нараджаць. І тое, што вот вы пыталіся, што у яе будзе жаданне да свайго чалавека, да свайго мужа, да свайго мужчыны, і ён будзе ўладарыць над ёю. І гэта тычыцца таго, што змей будзе есці тое, чым ёсць чалавек, усе дні свайго жыцця. Змей застаецца есці не чалавека, а тое, чым ёсць чалавек, так? Адчуваеце ту розніцу? І вот гэта тое, вот куды, як бы, куды мы прыходзім. І наступны крок, значит, вот всё, ситуация цалкам ситуация поменялась, вот она ситуация, вот она тут, вот, тут она вельмі добра пазначаная, так, у гэтай карцінцы. І вынікам, значит, всё, вынік всяго, што адбылося, быў акрэслены Богам. А цяпер вынік таго, што, як што яны зразумелі. І сітуацыя, як бы вот развіццё, наступнае развіццё сітуацыі, наступная змена будзе менавіта ў тым, як яны гэта ўсвядомілі, як яны ўспрынялі цяперашнюю сваю змену, то есть тое, што адбываецца далей. І вот на гэтым моманце мы зараз давайце узновім чытанне. Вот. Значит, з якого вершу? Вось, 20-го вершу. Человек дал имя своей жонцы Ева, тому что она была мать усіх жывых. Ага, всё, на гэтым пакуль што спынімся. Першая рэакцыя. Вот паглядзіце. Вот, як можна сказаць, чакалі ўсяго, што заўгодна, так, толькі не гэта. Она стала матерью всех живых. Сейчас. Это у вашым перакладзе «стала». Пераклад згладзіў. У вас у перакладзе «бо яна была», так вы прачыталі? Но это было запрограммировано. У габрэйскім тэксце «была». То есть, як бы вот гэты вот ваш пераклад паспрабаваў іншую карцінку намаляваць, лягчэйшую карцінку. Это тое, што называецца, калі вот складаныя рэчы, перакладчык звычайна іх спрашчае. А вот еще была, да? Так, яна была. І, значыць, вот зараз мы гэта напішам. Ён працягвае, чалавек, працягнуў працу называння. Першы раз ён яе назваў жанчына, іша. Так? Это спачатку ён паназываў всю жывёлу, всю жывёле прызначыў іхныя функцыі, лёсы, всё, што заўгодна. Потым ён, калі убачыў жанчыну, ён радасна сказаў, што вось гэта іша, таму што яна взята ад іш, так? І далей тое, што мы ўжо на пачатку згадывалі гэты тэкст. А цяпер ён яшчэ раз дае ёй імя. Гэта таксама, гэта вы не думаеце, што гэта імя, вот як іша, гэта не ёсць імя асабовае. Калі, напрыклад, мядзведзя назваў мядзведзем, это імя мядзведзям. Так? Это не імя мядзведзя, это не мядзведзь, там, не мядзведзь Барсік. Так? Это мядзведзь. І ён жанчыну назваў жанчынаю, а цяпер ён яе на жанчыну называе Хва. Ён яе называе Хава. З Х гарлавым кантракцыйным Х на пачатку Хава. І вот так вот, і тут это першы раз ён, глядзіце, калі называе жывёлу, мы ніякіх тлумачэнняў не маем, просто маем сам факт называння жывёлы. А тут мы чуем голас, калі называе ён вот тут, вот у гэтым выпадку. Мы чуем простую мову, ён гаворыць, ён кажа, што яна, вот гэта іша, бо яна ўзята ад іш. Яна жанчына, бо яна взята ад мужчыны. Ён гаворыць. У гэтым выпадку ён таксама гаворыць, бо тое самае, што і тут, толькі ён кажа, яна жанчына, бо яна ўзята ад мужчыны. Ён тлумачыць назву, тлумачыць імя. Тут ён таксама тлумачыць імя. Значыць, тое, што ён называе, сам факт таго, што ён называе, гэта як адна рэч, это, вот, пра як мы сказалі, это прызначэнне лёсу функцыі, але тлумачэнне імені, этымалагізацыя нейкай імені, альбо этыалагізацыя імені, ўжо пра штосьці гаворыць іншае. І от калі тут ён проста звёў, вот, ён ввёў іх у бінарную пазіцыю, то тут ён гаворыць абсалютна толькі пра яе, не прывязваючы да чалавека. Он гаворыць, што яна будзе, што назваў сваю Іша, назваў яе Хава, бо яна была маці ўсіх жывых. Фраза, безумоўна, вельмі дзіўная. Вот так вот, як вы пабачылі ў сінадальным перакладзе, бо яна будзе там, ці яна стала, ці што-небудзь вот будзе перакладаюць, як бы прадбачанне чагосьці. Спрашчае сітуацыю, але сітуацыя такая, што ён як бы называе яе па факце таго, што яна была, проста яна была, вот яна не тое, што ўжо сталася, ўжо адбылася, а што яна сваім існаваннем, вот это як бы функцыя яе унутраная, маці ўсіх жывых. І гэта звязана з словом хая, жыць, то есть як бы этымалогія. Хая, это, конечно, лепш, да, пісаць вот такім чынам. Там это не вакалізоўваць. Ён яе, само гэтае імя Хава этымалагізуе словам жыццё, словам жыць. Пры гэтым, што тое, што это этымалогія, гэта вельмі уласціва, вельмі характэрна вот для гэтага аўтара даваць такія, як бы, то, што можна ўвогуле назваць біблейскія этымалогіі. Да, гэта не ёсць этымалогіі сапраўды лінгвістычныя. Это этымалогіі па нейкіх прывязках. Это этымалогіі, якія тлумачаць гэтае названне, яны могуць быць алітэрацыйнымі часам. Яны могуць быць якімі заўгодна, але яны гучыць нейкім чынам падобна. Вот як я вам нават казала, што іша і іш, это не факт, што яны аднаго паходжання. Яны як прыкладна Адам і Адама. Да? А яны, прычым, што Адам, Адама, яны выходзяць з аднаго кораню. Толькі што так вот далёка ад гэтай чырвонасці, і тое, і другое. Іш і Іша гучаць абсалютна як гэта лінгвістычная пара, але яны не абавязкова ёю ёсць, і ў іх ёсць розніца ў напісанні. Тут гэта таксама не абавязкова, што Хава, зусім не абавязкова, што Хава мае этымалагічную сувязь, да яна, хутчэй за ўсё, увогуле не мае этымалагічнай сувязі з дзеясловам хая, але у гэтым тэксце яна мае, што яна мае, мы зараз крыху пра гэта пагаворым. Але што ён хоча сказаць на дадзены момант, яна ёсць як бы, ну, жыццядайная. Так? Ён звязвае яе з гэтай жыццядайнасцю. Яна ёсць маці усіх жывых. Якіх усіх жывых? Вот тут вот, і от чаму перакладчыкі перакладаюць па-іншаму, таму што па логіцы апавядання да гэтага моманту яна нічыёй маці не ёсць. Яна не абсалютна маці не ёсць, яна маці станецца вот у наступнай гісторыі. Але так, як ён гаворыць, што гэта як бы ў ёй закладзена, яна ёсць маці ўсіх жывых, незалежна ад таго, нарадзіла ці не нарадзіла. Да, і вот гэта якраз вот, калі мы гаворым пра гэты персанаж Хава, мы гаворым пра наколькі гэта складаны персанаж, наколькі намі мала зразумелы. Это вот мы вельмі так лёгка прывучыліся вот у гэтую ўжо хрысціянскую традыцыю казаць пра Еву, да? Што ніякай Евы ў гэтай гісторыі няма. Само гэтае імя Хава сустракаецца ва ўсёй гебрайскай Бібліі два разы. Сустракаецца вось тут вот. Вот тут і адразу праз некалькі вершаў на пачатку чацвёртага раздзелу. Больш яна нідзе не, больш ніякай Хавы нідзе ніколі няма. Яна яшчэ двойчы называецца у Новым Запавеце ўжо па-грэцку, уже са складанасцямі, але там уже як бы ўжо за такой за вельмі пэўнай багаслоўскай канцэпцыяй. А цікава, што настолькі па-рознаму яна ўжываецца тут і ў чацвёртым раздзеле, што ў Септуагінце у перакладзе она перакладаецца па-рознаму. Вот у Септуагінце, тут вось, у трэцім раздзеле, 20 вершы, яна перакладаецца як Зоя. Ён што і назваў чалавек жанчыну Зоэ, бо яна будзе маці ўсіх, хто мае Зоэ ў сабе. Ён назваў яе жыццём. А другі раз, у чацвёртым раздзеле Септуагінта, перакладае Эва. Ужо як бы фанетычную адаптацыю робіць. Да? І от па гэтай фанетычнай адаптацыі она потым згадваецца яшчэ два разы або абсалютна ў аднолькавым аналагічным кантэксце у лістах. І такім чынам, вот паглядзіце, нават тыя, хто перакладаў Септуагінту, прычым што гэта адзін за адным ідзе, яны вельмі блізка, гэтыя два ўжыткі стаяць. Это адна гісторыя, неперарыўная гісторыя. Это калі Септуагінту перакладалі, вы разумееце, што ніякіх падзелаў на раздзелы не было. І это як бы цельная гісторыя, і не гледзячы на тое, што это одно гебрайскае слово, вот это грэкамоўны гебрай, які в Александрыі гэта перакладае в розны спосаб па-грэцку, з тым, каб тут захаваць Зоя, а тут уже дае, каб фанетычнае гучанне было, хаця можна было з тым жа поспехам і вот тут даваць Зоя. Рэч у тым, што гэта не значыць Зоя, але оно этымалагізуецца як Зоя. Да? І вот сам па сабе гэта вельмі складаны персонаж, это Хава, бо яна ў нас вот узнікае розным чынам у розных традыцыях. І вот я вот, як бы, вот два, мусіць, моманты спачатку мы згадаем. Два моманты. Згадка аналагічнага персонажу як багіні жыцця, як багіні маці. Ну, перш-наперш, это, безумоўна, вот тое, што мы ўжо з вами чыталі. Я сюды я зраблю, тому што вот это сумерская Нінті. Што значыць што? Хто памятае? Уладарка жыцця. Уладарка жыцця І рабыня. і рабыны. Уладарка жыцця і уладарка рабыны. Так і ёсць. Дзякую, што Уладарка жыцця і уладарка. Рабыны. Рабыны. Вот гэта мы же казалі, што гэта такі, гэта як бы вось падмора для гэтай гісторыі пра рабрыну. Адзін з магчымых, так? Бо гэта ідзея, это тут такі сумерская гульня словаў. Яна Нінті. Яна ёсць вот тая, што звязаная з рабрынай, тая, што ёсць уладарка жыцця. Потым, памятаеце, быў гэты персонаж, не трэба было вялікімі літарамі пісаць, Мамі, пра які я вам расказвала з эпасу Атрахасіс, дзе Мамі мае, якая ўсіх людзей у выніку, там яна іх не нараджала, але яны былі праз яе створаныя, да? Праз гэтыя спецыяльныя улунні. Яна завецца маці таксама, у яе тытул маці усяго, маці ўсіх багоў, Мамі. Да? Всех богов. Это с нашей мамой никак не связано? Не, яно просто на дзіва гучыць аднолькава, але гэта ж это не індаеўрапейская мова. Ва ўсіх індаеўрапейскіх мовах маці это аднаго кораня. Матер, мотер, маці. А гэта не. А маці гэта абсалютна это іншае, гэта вот ад ам, там алиф, мем, ім, імма, а ў розных мовах оно чытаецца. Вот. Вот таксама ёсць гэты акадскі персонаж, якая, ну, просто можна нават гэтае, вот просто Беліт, багіня, Беліт, я так вот яе, там розныя багіні называюцца, але яна так, тады таксама ёсць гэты Беліт, але Беліт, это і Беліт, Кала і Ілі, то вот таксама будзе у усіх багоў, багіня усіх багоў, а тут у меня маці усіх багоў, так? То есть як бы ёсць, вот, ёсць гэта. Ёсць, гэта далёка, як бы, это далёка не адно, таму што ёсць яшчэ, вот, ну, велізарная абсалютна сувязь вот з гэтай угарыцкай цэратай, якую мы яшчэ з вамі згадваем, якая таксама маці усяго, маці усіх багоў, якая, ну, Ацерат у фінікійскім вымаўленні Астарте, так? У гебрайскім вымаўленні, хто памятае? Ашера. І Ашера, у Бібліі Ашера такое вельмі двухсэнсоўнае значэнне. Памятаеце, я вам казала пра гэта Яхве і ягоная Ашера, вот два надпісы, якія ёсць дзесьці вот, на самых старажытных надпісаў па-гебрайску. И Иштар — это другое? Не, гэта не другое. Іштар — гэта акадская, у акадскай мове. Іштар, чаму мы ніколі Іштар сюды не прыплятаем, яно зноў-такі этымалагічна, яно гучыць вельмі падобна, яно можа быць абсалютна не звязана этымалагічна, але Іштар не ёсць багіня маці. Але гэта все роўна, вот, як бы, вот, все роўна, дзесьці вот, лінгвістычна-генетычна оно выходзіць з аднаго кораня. Але Ашера — гэта вельмі важны персонаж, і вот мы зараз таксама, калі вот, ну, вот, глянем на это пачатак четвертого раздзелу, які гэту гісторыю завяршае, то вот там вот гэтая сувязь паміж Ашара і Хава выходзіць вельмі важнай. Вот. Бо я вам пра гэта згадвалі, мы это згадвалі ўжо вот тут, вот, у гэтым курсе. Ашару як такую сужонку Яхве. Ёсць вот гэты, пры тым, што Ашера таксама мае эпітэт вот Ацерат у гаварыцкай традыцыі, якая такая вельмі блізкая да гебрайскай, мае традыцыі таксама стваральніца багоў альбо маці багоў. Это в якой, Ашера в якой традиции? Вот гэта все тры, гэта одно імя, якое ў розных мовах па-рознаму вымаўляецца. Гэта угарыцкая Ацерат. Угарыцкую мы лепш за ўсе іншыя ведаем, таму што у нас вельмі добры там літаратурны корпус. У нас там, і Ацерат, як бы з літаратуры добра вядомая, але вот гэта тое, што гэтыя самыя пашыраныя вот, у гэтых у раскопах у самых старажытных пластах фігуркі жаночага буства. Яны вельмі розныя, але вот яны вельмі спецыфічныя вот для гэтага, для усходняга Міжземнамор'я, Сірыя, Левант, так? І вот гэта оно все одно з адным звязанае. І вот оно ў тым ліку вот і ў гэтым рэгіёне, пра які мы гаворым. Вот. І вот наколькі, скажем, наколькі Хава з гэтым звязаная, но ёсць яшчэ, як бы, ёсць вельмі канкрэтна багіня Хава, яна просто вот, дакладна яна практычна так і пішацца. Тэт, як я вам казала, это жаночы канчатак. То есть і вот гэты, і вот гэта жаночы канчатак, і гэта жаночы канчатак. У гебрайскай мове тэ як жаночы канчатак выходзіць у стане, канструктыўным стане, калі это як бы стан упарадкавання. Альбо там і у іншых дзеяслоўных формах. Назовем так вот просто, ну, звычайна будзе ге. Багіня Хават, ёсць тэкст пра багіню Хават, ён у нас адзін, на, вот ён так вот гучыць, ён на, я вас яго, ну, тут асірыйская багіня, відаць, але гэта картагенскі некрополь. І там вот он пачынаецца з гукання, там такі прыгожы вельмі надпіс, і ён пачынаецца з закліку: «Вялікая ўладарка Хават, багіня каралева». Так? Ну і ясна, што яшчэ вот это таксама яшчэ вельмі часта мы это Хебат згадываем хурыцкую. Это таксама это асноўная багіня маці, это сужонка, это пара жаночая галоўнага бога грамоўніка Тэшуба. Зато мы маем вот гэты вельмі моцны гэты персонаж, мы зараз яшчэ да гэтага троху вернемся. Але гэта мы але гэта вот тое, што, ну, можа, праглядаецца дзесьці вот у гэтым называнні Хава, як тая, што была маці ўсіх жывых. Бо вот чаму, вот зноў-такі, чаму яшчэ вот вельмі важна тое, што менавіта дзеяслоў завершанага стану, так? То есть яна незавершанага стану мінулага часу, так? Это перфектны стан была. Але ёсць яшчэ вельмі такая, чому мені вже хоче не пропадала мені, так? Ёсць яшчэ, вот я, можа, якраз вот тую другую картинку выведу, якую мы глядзелі, якую я хочу, каб на яе звярнулі увагу. Ёсць такі яшчэ вельмі цікавы момант, не гэта не тут, яшчэ вышэй. Вось это вот на гэтую картинку. Такі вот рельеф, там, дзе вот мы яго ўжо глядзелі, так? Там, дзе змей у жаночым абліччы. Бо тут таксама яшчэ Яшчэ ёсць вельмі цікавыя гэтыя іншыя магчымыя такія этымалогіі, магчымыя лінгвістычныя сувязі. Гэта арамейскае, зараз я напишу, вот это арамейскае. Хеня, таксама якое вельмі ну, празрыста вельмі звязанае з уже нават вот так вот хеня. І ёсць арабскае слово хайя. Так вот, арабскае. Якія значаць змей. Змей. А тэкст гэта чуе. То есть гэты тэкст, пра які мы гаворым, ён чуе. Гэта, бачыце, яно нідзе не прагаворваецца, але гэта імя названае якраз вот у адпаведны момант. Яно гучыць. Яно, змей памятаем нахаш, зусім іншае слово. Яны ніяк не звязаныя, ніяк не звязваюцца, але так ізноў-такі вот на вуха слухача яно вот штосьці трошачка гэтая хава, трошачкі гучыць знаёмым, змяіным. Вот цікава, што вот у рабіністычнай літаратуры, у ранняй рабіністычнай літаратуры там ёсць такое вот, да хавы гаворыцца, што змей — гэта твой змей. Это вот на эти три персонажа, так? Вот гэтыя вот три персонажа. То есть, як бы, змей — гэта твой змей, а ты Адамовы змей. Всё таким чынам закручено. Таксама такая вот вядомая вельмі рэч, это всё былі гэтыя магчымыя спробы нейкім чынам вот усвядоміць, асэнсаваць гэтую гісторыю. Ну і вот, што вы можете заўважыць, што вот мы з вами уже казалі на пачатку, вот все гэтыя карцінкі гэта пацвярджаюць, так, што як бы асноўная, вот, дарэчы, вот абсалютна няма вот гэтых у мусульманскіх гэтага, а ў хрысціянскіх практычна ва ўсіх гэта ёсць. У мусульманскіх, паглядзіце, бачыце, яно тут, чым яны займаюцца, гэтыя першыя людзі. Яно тут сабе вот яна разважае, а ён слухае, да? І всё. Тут вот як вот тая наступная, якую мы вот бачылі, там яны на гэтых, вот, яны все такія гэтыя чароўныя істоты абодва. У полымі вагню вакол галову, на такіх нейкіх чароўных жывёлах. А у хрысціянскай іканаграфіі, вы бачыце, вот оно заўсёды сюжэт адзін. Вот, жанчына бярэ тое, чаго нельга, і з гэтага атрымліваецца бяда. Вот, можна так трошку праз гэтых вот, дюрераўскіх мы глядзелі, там уже яшчэ будзе парачка вот мікеланджелаўская. Вот, і адразу вось дзеянне і вынік. Так? Ну, тут таксама яшчэ заклад, таксама яшчэ свой сюжэт. Вот паглядзіце, змей мужчынскі. Таксама антрапаморфны, Мікеланджела. Бачна тут трошку, не? Ну, вы ведаеце, это вядомая вельмі рэч. Тут, дарэчы, тут уже больш няма. Але, зараз я там сюды сантиметр паглядзім. Вось. А што я хочу казаць? Мы казалі, што вот у 5 стагоддзя пачынаецца гэта дактрына пра першародны грэх. Гэтая гісторыя завецца гісторыяй пра грэхападзенне, прычым так, нязменна. І настолькі нязменна, што ўжо, скажем, на момант 20 стагоддзя гэта ўспрымаецца як само сабой зразумелае. Нібыта гэтая гісторыя была напісаная пра грэхападзенне. Забываючыся пра тое, што гэта зноў-такі інтэрпрэтацыя гісторыі, што ў самой гісторыі ніякага грэхападзення як такога няма. І ніякай гутаркі пра гэта няма. І таму, як вот гэтае, вот, што я, на што хацела звярнуць вашу увагу, но гэта таксама так як бы на палёг заўвага, што як у самой гэтай гісторыі персанажы адмовіліся ад адказнасці і пераклалі адказнасць на кагосьці, так, в прынцыпе, вот, традыцыя пайшла за гэтай гісторыяй, пацвердзіла праўдзівасць гэтай гісторыі. Просто знайшла вінаватага, да? Вот ужо ў новым запавеце мы ўжо гэта маем. Вот там, значит, вот жанчына, якая ва ўсім вінаватая. То есть ужо ёсць вінаваты, ёсць віна. Якой, як мы бачым, у гэтай гісторыі няма. Вельмі складаная гісторыя, вельмі складана па взаемасувязях. Так, но я не буду да гэтага зноў вяртацца. Ну, і далей, калі мы потым глядзім, што адбываецца ў чацвёртым раздзеле, мы это вот, нам трошачку пазней на гэта паглядзім, але мы да гэтага вернемся. Мы зноў глядзім значэнне гэтага імені, вот, якое звязана менавіта з усімі гэтымі. То есть чаму яна там зноў завецца Хава? І што яна гаворыць, вот там яе голас гучыць, там уже чалавечы голас не гучыць, але яе голас там гучыць вельмі моцна. Што яна гаворыць у чацвёртым раздзеле, можа, хто-небудзь з вас там у другім вершы. И сказала: приобрела я человека от Господа. Ну, вот это пераклад. Пераклад, але прынамсі то, што было лучше, а потым мы туды вернемся. Я думаю, што як мага хутчэй. Так? І давайце далей паглядзім, што ў нас далей адбываецца. Потому что еще в третьем разделе. Значит, вот мы это один верш, 20 прочитали, давайте далее. И сделал Господь Бог Адаму и жене его одежды кожаные, и одел их. Ага. Вот мы пакуль што на гэтым спынімся. Гэта таксама вельмі складана для інтэрпрэтацыі, таму што звычайна ніхто гэта не ўспрымае па-гебрайску. Памятаеце, вот зараз вот мы пісалі Арум, так? Арум, Арумім. Потым там было яшчэ гэта, вот, Арум, тое, што мы перакладалі ў выпадку людзей як аголены, у выпадку змея як хітры. А слова мы глядзелі, што гэта тое самае слово, як бы абсалютна аднолькава пішацца, як бы абсалютна аднолькава гучыць. І там уже, скажем, уже там масарэты разводзяць на арум-арум, але все роўна множнік аднолькавы, все роўна арумім. Так? І яно, калі от у той прамове Бога, калі ён ужо акрэслівае новую сітуацыю, ён два разы прамаўляе слова арум, якое таксама дзесьці алітэрацыйна гучыць. Але вот гэтае слово ор, скура, якое можа быць таксама там, это абсалютна свядомы выбар, значит, оно вот, паглядзіце, вот это две, вот две ключевые литеры, так, вот, аднолькавыя. Айн рэш, ён зрабіў ім адзенне з ор, са скуры. І гэта таксама вот гучыць, это так, вот яшчэ одна нота, каб завяршыць гэтую гісторыю пра арумнасць, так, вот пра гэтую аруміну. Так, яна такая крыху іранічная. Бо што на наогул значыць, это таксама тут інтэрпрэтацыі ёсць мільён, але у гісторыі іх менш, чым самой гэтай гісторыі, тых магчымасцяў для інтэрпрэтацыі менш. Вот, ён ім робіць, вот глядзіце, як оно гучыць алітэрацыйна, адзенне як бы з іхнай аголенасці, так? Адзенне з іхнай, вот гэта з таго, што вот, чуеце гэта? Это вельмі так вот, вельмі свядома падабранае слово, каб яно звязала гэта в одно. Вот яны пражылі всю ту драму пражылі, пачынаючы ад таго, што яны былі арумім, і гэта ім было добра, а самы арум з усіх жывёлаў змей круціў іх, вот, па сутнасці, вот, спусціў курок гэтага стрэлу этой гісторыі. І яны ў выніку чакалі невядома чаго, прынамсі жанчыны там невядома чаго чакала, у выніку яны пабачылі, што яны арумім, і пачалі рабіць сабе паясамі з лісцікаў. І вот у выніку гэтага ўсяго, вот всю гэтую іхную тую арумнасць, так бы мовіць, нашым коміксам, Бог з гэтага ўсяго робіць для іх адзенне. Можно сказать, то есть вы говорите, что если совпадают названия оголенности и хитрости, то можно сказать, что он сделал им одежды с хитрости тогда. Можно так сказать? Ну, адзенне ўжо не. Ужо не. Ужо як бы, вот для іх было, яны былі, у іх было, яны арумім і не сароміліся, а потым яны пабачылі, што арумім, і засароміліся, і вопраткі сабе парабілі, да? То тут як бы вот менавіта у іх акцэнт, то як бы у чалавечым варыянце гэта арумім, гэта аголенасць. Празрыста, она прасвечвае праз гісторыю, але што за ёй стаіць, вот гэта ўжо іншае пытанне. Але ён робіць ім адзенне са скуры. І, ну, зразумела, што там у нас гэта улюбёная была таксама шалёная інтэрпрэтацыя пра жывёльную скуру. Жывёльнай скуры тут няма абсалютна. Да? Тут як бы падставаў думаць пра жывёльную скуру ніякіх няма. Просто как с оголенности? Что? Вот, с оголенности непонятно как, но с хитрости еще можно как-то объяснить защиту. Ну, і гэта дзесьці, яно дзесьці і абарона, таму што гэта адзенне, тое, што наверх. Але яно і вот тое, што у ім было, ну, вот як бы іхны дыскамфорт нівелюецца. Але тут яшчэ як бы такое ёсць, можа быць такое тлумачэнне, што пад скурай маецца на увазе проста скура, власна Кожа. кажучы. Так, власна кажучы, А вот есть же такое, в рубашке родился, то есть что-то. Уласна кажучы, скура. Ну, это не зусім тое, гэта хутчэй гаворыць пра тое, што от ён іх, наступны крок пасля таго, як ён зрабіў ім гэтую вопратку са скуры, які адразу і далей адразу. И один. Стал один из нас. Не-не. Вот адразу пасля скуры. И одел их. Так. А што з імі робіць далей, з людзямі? Ён іх выпраўляе. І выпраўляе іх ужо вот вы, дарэчы, вот зараз можа вот тут вот будзе вот тут гэтыя карцінкі саду, вот нам то зноў бачыце гэтае выгнанне, о, гэтае вот это мапа свету з гэтым вось, вот, бачыце, у гэтым сегменце вот Эдем, тут это все рэкі плывуць, так? І ён іх выпраўляе на ўсход ад саду Эдэмскага у адзенні са скуры. Сад Эдэмскі, той, што быў гэты нейкі гэты першы свет, які быў, як мы бачылі, які быў зроблены факт. У той сітуацыі, калі чалавек быў такім, якім ён быў, вот толькі-толькі зроблены Адам з Адама, а калі яны зрабілі, вот, прайшлі вот всю эту складаную тую трансфармацыю, яны сталіся іншымі, і іншымі робяцца, ну, як проста, што ж назваць іхняя матэрыяльнасць. Так? Яны робяцца ўжо вось людзямі ў іншым сэнсе гэтага слова. І яны ўжо са сваёй скураю, якая можа быць проста адзеннем, проста вот фізічнай скуры, так? Выпраўляюцца на ўсход ад Эдэну. І тут, потым, калі мы з вамі ўжо будзем у наступным годзе глядзець Каіна, мы пабачым, што і рух Каіна працягваецца. То есть, калі Каін атрымлівае, калі Каін заслужыў на свой праклён, ён працягвае гэту гісторыю, ён таксама выпраўляецца на ўсход ад Эдэну. То есть вот гэты рух далей ад цэнтру, ён будзе працягвацца. Вот это самы першы крок, які ідзе на ўсход ад Эдэну. А где-то вот эта связь с материальностью и нематериальностью, она в Нет. чем-то выражается? Потому Нет. что обычно рай интерпретируется как что вот в мыслях там идеальное, а потом вот мы должны. Ну, тут раю няма. Рай это уже зноў Ну, сад Эдемский. Это сад Эдемский. Это сад у Эдэне, на ўсходзе ў Эдэне. Прычым памятаем, што ён на ўсходзе быў, на самом пачатку. Вот, і тут вот весь час это будзе рух усходу, вот ён, вот там эта картинка, ён тут, вот, это, хотя что, кто тут, дзе тут мелі на увазе ўсход, захад, тут цяжка сказаць. Але сад на ўсходзе, тады яны выпраўляюцца на ўсход, тады Каін пойдзе на ўсход. То есть весь час будзе рух туды, туды, туды. Не в розныя бакі, а весь час будзе рух на ўсход. Далей, далей, далей. Усход ад чаго? Дзе гэта вот? Чаму усход? Вот это я вже таксама яшчэ вялікае пытанне. Пра матэрыяльнасць, безумоўна, у такім тэксце гаворкі быць не можа. Это як бы ўжо паняцце пазнейшых тысячагоддзяў. Але тое, што вот тэкст дае вам магчымасць пра гэта гаварыць, это вот в этом слове «скура». Что тут вы можете это побачить. Так, давайте далей. Более. широкие, там нету обобщений, типа оболочек, Не-не-не, это не, оно не может защит, быть. вот ничего. Яно не можа быць. Яно ўсё тады, калі такія рэчы будуць, яны гэта ўсё звузяць і спросцяць. Потому что як бы тэкст гаворыць мінімумам сродкаў, гаворыць вот, як бы, вот, чым прасцейшымі карцінамі вы будзеце гэта ўсё рабіць, тым складаней гэтыя карціны будуць. Як бы, і тым больш магчымасцяў для інтэрпрэтацыі яны, безумоўна, пакідаюць. Давайце тады вось далей пакуль што чытаем. И сказал Господь Бог: вот Адам стал как один из нас, зная добро и зло. И теперь, как бы не простер он руки своей, и не взял также от дерева жизни, и не вкусил, и не стал жить вечно. Угу. І што мы тут чуем? Опасение какое-то или что? Ну, от глядзіце, мы часткова мы пра гэтую гісторыю ўжо казалі, так? Мы ўжо пра, от, калі мы казалі пра дрэва, мы гэта згадывалі шмат разоў. Але глядзіце, што пацвярджае Яхве Элогім тут. Ён кажа: вось чалавек стаўся як адзін з нас, ведаючы добро і зло. То есть съели они с дерева познания добра и зла. Не, ну это Ну, то есть там некий То, что мы говорили про змея, что отстреливается. Але паглядзіце, ён, і вот яшчэ і слушна, што змея вы згадваеце, што ім змей абяцаў? Расплюшчацца вочы вашыя, і вы станеце як багі, ці як Бог, ведаючы добро і зло. Зараз як бы Элогім гэта гаворыць, што яны сталіся, як ён стаўся. Ён гаворыць пра чалавека. Ён гаворыць пра чалавека. Значыцца, вот тут вот у перакладзе, калі гучыць Адам, это, конечно, заўсёды вельмі неудала. Але тут оно тады яшчэ больш красамоўна. Іх было У меня двое. стал человек очень. Это у вас добра. Бо мы з вамі казалі, што Адам ён заўсёды з артыклем. Это заўсёды чалавек. Але не згадваецца зусім, бы Іша не згадваецца. Няма гэтага персонажа тут у этой. Няма яны. Няма, што яны сталіся як адныя з нас. Адам стаўся як адзін з нас, ведаючы добро і зло. Вот. І тут, як вы бачыце, адразу вот эти два моманты, якія вот проста кідаюцца ў вочы. Так, што То есть мужчина знает добро и зло, а женщина нет. тут няма жанчыны, няма мужчыны. А Адам гэта не мужчына, а Адам гэта чалавек. Але калі яны ідуць разам, бачыце, яны персонажы ідуць як Адам і Гаіша. Чалавек і жанчына. Я вам яшчэ скажу, што в этой гісторыі няма Адама і Евы. В этой гісторыі няма мужчыны і жанчыны. Это гісторыя ёсць чалавек і жанчына. Вот это персонажы, чалавек і жанчына. Тыя, якія тут, пра які ідзе гаворка. Бог, па-першае, пацвярджае тое, што сказаў змей. Па-другое, не пацвярджае перажыванняў тых, хто з'елі. Так? Яны не адчулі, што яны уведалі добро і зло. Яны ўбачылі, што яны арумі. Всё. І пачалі сабе апаясанне хуценька шыць і хавацца паміж дрэваў, у якіх жа ж яны гэта і елі. Да? Але это тое самае, што з той жанчынай, якую ён называе Хава, бо яна была маці ўсіх жывых. То есть ёсць нешта вот у іх закладзенае, там, тое, чым яны ёсць, што не абавязкова выходзіць на ўзровень іхнага разумення, прынамсі ў гісторыі. То есть іхнае расплюшчанне вачэй было зусім не такое, пра якое ім казаў змей, але Бог пацвярджае тое, што казаў змей, а не тое, што яны перажылі. Бог з імі пагаварыў, мы памятаем, яны проста вот самыя, вот па самым нізе пайшлі, так? Яны паперакладалі адказнасць, яны знайшлі вінаватых, і яны, і всё. А тым не менш, яны аказаліся, як вот чалавек аказаўся як адзін з нас, ведаючы добро і зло. Але ўжо ў дадзеным выпадку гэта ніякай радасці не выклікае. Тому што што Бог далей гаворыць? Каб ён не працягнуў рукі сваёй і не ўзяў з дрэва жыцця і не стаў жыць вечна. І вот тое, што не было абсалютна ніякай забаронай на пачатку, робіцца забаронаю цяпер. Тое, што не клапаціла Бога на пачатку, пачынае клапаціць цяпер. Вот у гэтым стане, вот, але гэта не ў стане, ведаючы добра і зла, гэта ў стане всяго, што адбылося в гісторыі. Чалавек зрабіў выбар. Мы это вельмі падрабязна казалі мінулы раз, выбар смяротнасці. І ён цяпер. Але дрэва ёсць. То есть адрабіць гэта можна. І вот уже адрабляць гэтага нельга. І Бог пацвярджае словы змея, пацвярджае выбар чалавека, але вот тое, што от мімаходзь мы заўважылі, жанчына не фігуруе ў этой гісторыі. І вот як мы вот, все гэтыя карцінкі бачылі, тут вот где-то, наверное, у нас ёсць любыя, ну тут просто сабе сад прыемны, так? Ну вот любыя там, любыя з паперы вот з гэтых, так? Значыць, якое выгнанне. А ў тэксце як выгнанне гучыць? Ну, читайте, калі ласка. И выслал его Господь Бог из сада Эдемского, чтобы возделывать землю, из которой он взят. И изгнал Адама, и поставил на востоке у сада Эдемского херувима, главный меч. Вот тут, конечно, что тут таксама пераклад як бы сітуацыю мяняе. Да? Все-таки он выгнаў яго. Яго — это чалавек, он выгнаў чалавека. І тут можа быць таксама, вот у вас просто сама гісторыя вам дае два чытання. Дзе тады, а дзе іша? Дзе яна ў гэты момант? Ці яна ёсць просто вот як яна ад самага пачатку, яна частка чалавека, на тое, што ў чалавеку ёсць, тое, што з чалавека было выцягнутае, да? І, адпаведна, яна аўтаматычна чалавек. Ці калі мы глядзім па персанажах, адзін персанаж выгнаны. То есть акцэнт ідзе на адным персанажы. А што з другім адбываецца, нам гісторыя не расказвае. Вот. І што вот гэты другі персанаж робіць, это мы потым у чацвёртым раздзеле бачым. Але вот тут вот, такім чынам ён іх менавіта выганяе, ён іх не проста там вось там перамяшчае акуратненька, далікатненька в іншае месца, ён іх выганяе, дастаткова такі это жорсткі дзеяслоў, яны менавіта выгнаныя, не яны. Бачыце, от я аўтаматычна кажу «яны». Это аўтаматычна, это як бы вот, спонтанна гаворыш тое, што прывык гаварыць 2000 гадоў. Знаете, 2000 гадоў гаварылі, што яны, мы ж бачым, што в гісторыі ён яго выгнаў, ён выгнаны і выгнаны, вот вы там прочитали, так, служыць зямлі, з якой ён узяты. Яшчэ раз паўтараецца. Яшчэ раз паўтараецца. Вот як з тым дрэвам вот гэты такі выбудаваны трохкутнік, з гэтым служэннем зямлі выбудоўваецца. Вот ён на самом пачатку, тады у той прамове Бога пасля з'ядання і ў канцы ён зноў згаданы. Служыць зямлі, з якой ён узяты. Значыць, і хто тады, пра каго гаворка? Пра чалавека ўвогуле ці пра чалавека персанажа? На человека персонажа. Пра чалавека Потому что он персонажа. згадывал ранее, Таму што ён что он згадываў будет раней, менавіта. Таму што жанчыне пра служэнне зямлі ніводнага слова нідзе не было сказана. Жанчыне было сказана пра болі нараджэння. І ён потым, чалавек, называючы яе Хава, пацвярджае, так, што яна маці усіх жывых. То есть як бы вот гэты момант давання жыцця паўтараецца на новым узроўні. Тут вот, паглядзіце, вот атрымліваецца Адам заўсёды звязаны вот так вот з Адама. Так? А калі тут ёсць іша, якая звязаная з чалавекам. Так? Чалавек ператвараецца ў іщ толькі ў дачыненні да яе і ніколі іншым чынам. Яна нідзе ніколі гэтай сувязі не падтрымлівае, а ў яе пастаянная заўсёды сувязь. Ну, мы яе зноў-такі умоўна пазначым як хая. Так? Як хая жыццё. Што правда? І такім чынам у яго от, І пры тым, што, от, як мы бачылі, боль тут, боль тут. Это тое, што лучше ціх пасля гэтай новай сітуацыі. Але ён прызначаны быў ад самага пачатку служыць зямлі. Памятаем, калі зямля была толькі створаная, калі Ягвэ Элогім стварыў зямлю і неба, і зямля была просто, ну, ніякая, ніякая, вот такая, раз такая, таму што не было Адама, каб служыць ёй. Прычыны, чаму свет не уладкаваны, бо чалавека няма. Вот чалавек ёсць, і ён служыць Адама, потым пасля таго, як ён всё, там всё памянялася, і ён працягвае служыць Адама, і ён выганяецца на ўсход ад свайго стану, зноў-такі служыць Адама. То есть у чалавека, у Адама, ой, Адам, Адама, яны як былі, так і застаюцца непарыўнаю параю. Чалавек, свет, чалавек, зямля. Всё. А жанчына, то есть калі вот мы прачытваем жанчыну аўтаматычна улучаную у тэрмін Адам, то што Адам, то і Адама. Калі яна ідзе самастойна, яна не звязаная з гэтым. Яна звязаная з жыццём. І вот тут як бы вот гэта свет, сувязь, чалавек звязаны са светам, гэта сувязь жыццядайнасць, жыццё. Это дзве розныя, на розных узроўнях прайграецца гэты лёсы, пракручваюцца чалавечыя лёсы. Так? У яе заўсёды жыццё, у яго заўсёды свет. Вот это такая была вельмі важная эта згадка. І далей, што у нас вот тут, што мы бачым крыху на гэтай карцінцы. Далей. А вы не дочитали до конца, вот что. Изгнал Адама и поставил на востоке у сада Эдемского херувима и пламенный меч, обращающийся, чтобы охранять путь к дереву жизни. Ну, бачыце, як надзейна, так? Але зноў-такі от паставіў на ўсходзе туды, у той боку, які пайшоў. Бачыце, каб ён не прыйшоў назад з таго боку. Бо там от той рух, які малюецца, от, на ўсход, на ўсход, на ўсход, то яны могуць прыйсці толькі там, калі некае кола поўнае пішуць. А калі прыйсці, то зазвычай з захаду. Але каб ён не вярнуўся, каб вяртання не было, на ўсходзе же ставіцца, як ён у нас іде? Херувім — это множны лік, безумоўна, так? То есть в одиночном ліку гэта херуб. Але ён паставіў херубім, то есть ён паставіў херубаў. Калі мы іх перакладаем, а як вы прачыталі? Херувима. Херувіма одного. Херубиня, и чернявского херубина. Ну, вот это. А на самом деле там множественное число херуб. Так, херувім — это само по себе автоматично множны лік. Херуб, персонаж Ну, херуб. раз им на конце. Ім гэта множны лік. І ён паставіў менавіта, вот я гляжу, вот як тут вот у гэтым ізраільскім перакладзе, тут паставіў херубаў, а ў дужачках херувімаў. І ўсё ж такі множны лік. Потому что калі ўжо херувім пайшло зноў-такі за 2000 гадоў як адзіночны лік, то тады ўжо з херувіма робіцца множны лік. Робяцца херувімы. То что это за звери? Вот тут, вот, бачыце, просто анёл стаіць, так? Это зноў-такі таму, што еўрапейцы не ведалі, хто такія керубы. Вот, бачыце, як выразна, это не просто, это яшчэ і такі, это арханёл Міхал, а не які-небудзь вам керубы. Арханёл Міхал з мячом, як меч тут у руцэ, всё як трэба, вот ён іх выганяе. И огнистый меч. Ну, ён не этой. Вось. А ён насамрэч Прям вось, как джедай. вось. Вот гэта вот прыгожы вельмі асірыйскі персонаж. Бо як бы самі па сабе керубы — это то, что мы называем сфинксы. Только что сфинкс — это грецкое слово, зноў-такі. А сфинкс — это то, что греки называли египетских, этих, египетские выявы. Яны ў Егіпце. былі не тым, чым яны былі ў Месапатаміі. Біблейскія керубы — это месапатамскі варыянт. Вот тут, вот, что тут видать? Голова человека, крылы орла абавязкова. А тут вось тулава льва и ноги быка с копытами. Может быть, наоборот, может быть, тулава быка, а лапы льва. Но гэта чатыры істоты в адной. Можа, шмат-шмат-шмат разоў мы з вами пра гэтыя чатыры істоты казалі. Шмат-шмат разоў. І што ад іх все і евангелісты, это чатыры зверы евангелістаў ад гэтай же істоты паходзяць, і вельмі шмат што іншае. Гэта вот, вавілонскі асірыйскі вобраз, ламасу, такое папулярнае вельмі слова на іх. Такія ахоўныя істоты. Это будзе таксама цэлы свет. Калі пра керубаў расказваць, вот, это можна вельмі доўга, таму што это сапраўды вельмі складаная сімволіка, вельмі развітая. У гебрайскай Бібліі херубы згадваюцца часта, там больш за 90 разоў, і у іх яны было так умоўна дзве функцыі, яны згадваюцца ў двух кантэкстах. Два асноўных кантэкста, дзве асноўныя функцыі керубаў. Так вы сабе проста уяўлялі, пра што ідзе гаворка. І адна функцыя — гэта ахова сакральнага дрэва. Дрэва пасярод саду, умоўна кажучы, так? Это першая асноўная функцыя дрэва, ахова сакральнага дрэва. Але самая частая функцыя — гэта херуб альбо херубы ахоўваюць і носяць на сабе трон. Трон Бога. Это не каралеўскі трон, это боскі трон. У адзін з тытулаў Ягвы, які згадваецца ўжо ад вельмі ранніх тэкстаў і потым проста праз усе часы, той, хто сядзіць на херувімах, мы перакладаем, так? Той, хто сядзіць на керубах. Ну, можете вот трошку, хотя бы трошечку паглядзець как бы на спасылкі. Давайте вот наконт дрэва просто паглядзім, что там будет. А у меня еще вопрос про меч. Если вот этот керуб, то тут написано, что пламенный меч — это как? Да. А ён, бачыце, там не сказано, что это керубы той меч дадзены. То есть где той меч быў і што той меч рабіў, то есть пра керуба мы можем уцяміць хоць хто гэта. А што там робіць гэты меч? Кружыцца, так? Меч маецца на увазе, што меч знаходзіцца вот у гэтым руху і немагчыма падысці. Гэта керуб — ахоўнік па сваёй прыродзе. Але не проста керуб ахоўвае, бо керуб — гэта ўсё ж такі такая істота, якая мысліць. А меч круціцца толькі проще аўтаматычна ахоўваюць. То есть меч паспрабуйце спыніць. І гэта не арханёл Міхал, так, які стаіць і памахвае мечом. Это менавіта меч, які вот так вот, які робіць праход немагчымым. Праз тое, што ён вот вельмі хутка кружыцца. А керуб, вот просто давайте трошку паглядзім на гэта пра керубаў у гебрайскай Бібліі. Зараз паспрабуем. Это першая кніга каралеўстваў, это значыцца, вот у вас будзе адпаведна Чарняўскі, это будзе першая кніга каралеўстваў, у астатніх это будзе трэцяя кніга каралеўстваў, трэцяя кніга царств. Так? Это будзе 6, 29, 35. Вот хотя бы это давайте. Ага. Раздел 6, 29, 35. Вершы. І на ўсіх сцэнах святыні кругом выразіў Ага, вот, только выразы, калі ласка, прочитайте. І на ўсіх сцэнах Сценах. Сценах. На ўсіх сценах. Это святыні кругом выразаў розныя выявы. І на іх выразаў херувінаў і пальмавыя дрэвы, і кветкі, што распусціліся унутры Ізраіля. Ну вот, тут это ідзе, тут будуць гэтыя гаворкі пра і тут, і потым будуць гаворкі пра храм. Што там дзе адбываецца пра храм, зараз яшчэ прачытаем. На вопрос. Знайдзіце Езекіэла. Езекіэл 41, 18, 25. Езекіил 41, 18, 25. Былі зроблены адпаведна памеру выявы херувінаў і пальмаў, і па адной пальме між двума херувінамі, і кожны херувін меў два твары. Ось, таксама, гэта жа рэч. Яны ахоўнікі дрэва, прычым дрэва тут у выглядзе пальмы. А яшчэ Езекіил жа ж, паглядзіце, 28, Езекіил 28, вершы 14 і 16. І вы там прачалі толькі, я ж вам много вершаў казала, 18-25, вы толькі адзін прачыталі. Ну, зараз. Але ну нічога. А сейчас я помню. 28 і вершы 14 і 16. Там вялікія былі пасажы і в першай кнізе Каралеўства, і ў Езекіила. Поставил я тебе с херувином Ахиныком, опекуном твоим на святой горы Божией, ты находился, ходил ты меж блескучих каменей. Это вот про гэтую гісторыю гаворка. Это зараз это Бог нагадывае, што на гары, это вот про Эден, про цэнтр свету. Так? Ну. Хаця асноўная функцыя керубаў гэта быць вот этими носьбітамі трона. Вот таксама вот просто вот, і ў Езекіла заодно паглядзіце 10-20, там таксама будзе. Вот паглядзіце Езекіл 10-20, паглядзіце Ісаю 37-16. 10-20, да? Так. Была гэта тая самая істота жывая, якую я убачыў пад Богам Ізраіля над рекою Кебар, і даведаўся я, што гэта былі херувіны. Он там перад гэтым ён доўга распісвае, што на гэтым быў трон. І херувіны, падняўшы крылы свае, Так, крылы свае. падняліся з зямлі на маіх вачах, і калі яны падняліся, колы таксама вырушылі. Колы — это круги, да? Колы не, чаму колы? Колы, это колы, там же ж пра калясніцу гаворка А, ідзе. ну да. Калясніца там на колах. І затрымаліся ля ўваходу ўсходняй брамы святыні Господа, і слава Бога Ізраіля супачывала над імі ў гары. Над імі ў гары, то есть яны вот над гэтымі, над тым, што нясуць керубы. Ісаю знайшлі? 37-16. Колы эти, это колеса, вот, а это опаним, это что-то какие-то значения? Нет, там такие вот, это визии, Престолы, это візія такое. Езекіела, да, там самая основная эта візія, там где вот эта колесница, у якой чатыры жывёлы, і тут якраз гэты же самые, что одна як орол, одна як чалавек, одна як лев, одна як бык, і яны все ідуць, кожная з аднаго з бакоў калясніцы, кожная ў свой бок, тварам нікуды не збочваючы, роўна глядзіць тварам наперад, ідзе кожная ў свой бок, і такім чынам эта калясніца перамяшчаецца. То есть, абсолютно немагчыма уявіць на фізічным плане. І гэтыя колы, і это все поўнае вачэй. Все гэта з вачыма. Послушайте, если первый раз угадывается херувим с огнистым мечом, який вертится, то есть меч — это линия, если она вертится, то получается коло, колесо. То может там уже не коло, вот, Ну, это розные як истории. в телеге, а именно огненный такой. Нет, там менавіта калясніца. І потым гэтая же самая вот эта плоская калясніца згадваецца у объявлении Яна в Апокалипсисе. А вот это полный очей Морозов как звезды трактует. Насколько сейчас общая эта трактовка? То есть, что это Нет, там можно вельмі шмат, што там, бачыце, там все, что говорится, все немагчыма привязать на вопрос. Не, ну вот эти Да, четыре там. животных, вот четыре там созвездия, там орла, Мы там про гэта казалі, ворона, про это там, сузор'е шмат разоў казалі. это звезды. Яны звязаныя з сузор'ямі, безумоўна. Потому что это вавилонская история, вот хоть сами эти керубы. І яны, безумоўна, звязаныя. Гэта якраз чатыры сузор'я, якія ўтвараюць гэты крыжык экліптыкі, паміж якімі аднолькавая адлегласць. Толькі што орла цяпер называюць скарпіёнам. Астатнія все так і засталіся. І леў, і бык, і чалавек — это водолей. То есть яны гэта вот, Але гэта не асноўнае значэнне. То есть прывязка гэта, безумоўна, ёсць, і вот таксама гэта і евангелістычная прывязка ёсць, вот ужо чатыры Евангелі на чатыры бакі света, як на чатыры кірункі, і таму яны гэтыя ж самыя выявы застаюцца. То есть эти созвездия делят плоскость эклиптики? Просто? Не, экліптыка, она же колам, і там вот Вавилон падзяліў на 12 сектараў, адпаведна, 12, і грэкі ад іх перанялі 12 знакаў зодыяка. У іх не 12, там можна по-рознаму дзяліць. У Егіпце гэтага не было, іх больш дакладна не. Але паміж гэтымі, яны таксама і адлегласць паміж імі у плоскасці экліптыкі розная. Але гэтыя чатыры сузоры, яны якраз утвараюць такую больш-менш канстанту. И сказано: Господи Саваоф, Боже Израилев, сидящий на херувимах. Во, бачыце? Ну, это Саваоф, это мне заўсёды вельмі это сумна гэта чуць, потому что Цапот — это просто бог сілу. Это просто, я ж, чаму яно засталося не перакладзеным, а все астатняе перакладзеным, это незразумела, потому что это абсолютно перакладабельная рэч, это бог сілу. Сила, сил? Сил, так. Сава — это сила, Цавот — это Ягве Цаот, это Ягве сил. А уже якія, што там за сілы, што там за моцы, это уже іншае пытанне зусім. Але это абсолютно перакладальная рэч, і это вот это, тое, што з грэцкай традыцыі пайшло на Цаот перакладаць. Ну, зразумела, што гэта праз грэцкую, якой це не было, да? Уже это Саваоф это выйшаў, незразумела зусім, но это не ўдала, безумоўна. Ну ладно, як бы гэта не так істотна. Значит, што, вот калі у тэксты даюць апісанне Саламонавага храма, там гэтыя керубы 10 кубітаў вышыню, то есть яны такія, ну, сур'ёзныя, яны вельмі вялікія, на 10 кубітаў вышыню. І яны вот эти унутранымі крыламі яны злучаюцца паміж сабой. І вот, як бы, і вот гэта атрымліваецца, таму што там Бог не бачны, Бог не матэрыялізуецца. Але вот гэтыя злучаныя паміж сабою крылы керубаў утвараюцца як трон нябачнага Бога. Это такі вельмі прыгожы вобраз. Когда яны стаяць, это керубы, я толькі гэтую карцінку взяла, но можа, вы бачылі, она вельмі будзе пазнавальная, она вот як у асірыйскіх палацах, і вот то, што вы можете ў брытанскім музеі пабачыць, яны стаяць па два бакі. Паралельна адно адному, па два бакі уваходу, напрыклад. Так? Вот яны ахоўваюць уваход, яны як ахоўнікі. Вот, а вот калі уявіце, што яны злучылі паміж сабой крылы, то вот на злучаных крылах будзе якраз гэты трон, небачны трон небачнага Бога. Да, так. То есть гэта істоты шчыльна звязаныя вот з гэтай аховаю некай гэтай аховаю і падтрымкаю некай гэтай вот плоскасці і, безумоўна, вот сакральнага дрэва цэнтру свету. Значит, вот такім чынам мы керубы тут вельмі такія вот выразныя персонажы, што керуб паставіў керубаў, выяўляецца адразу, што іх два, што яны звычайна парай. Але тут не гаворыцца, што два, і таму іх можа быць нават тры. Ці яшчэ якую вы лічбу можаце прыдумаць, але гэта больш чым адзін, так, керуб. Хутчэй за ўсё, это, конечно, пара керубаў, якая абараняе з усходу уваход у Эдэнскі сад, каб ужо чалавек туды не вярнуўся. Што адбываецца з жанчынаю, гэтая гісторыя на гэтым сканчаецца. І вот давайте тут, вот, мы зусім з вами не паспеем, а я хочу, каб мы гэты пачатак четвертага раздзела абавязкова паглядзелі. Давайте тады вот, читаем далей. Человек же познал жонку свою Еву, и она почала и народила Каина, и сказала: «Здобыла я человека с воли Господа». Здобыла человека с воли Господа. Знаете, я уже, вам нужно там еще такое, поглядите все на ваши перекладки. Там вот это текст. Человек познал свою жонку Еву, так? И тут это больше-менее, значит, есть человек. Значит, это той самый Адам. Так? Познал. А что познал? Жизнь. Не познал я, да. Памятаеце? Вот тое слово, якое было ключавым ва ўсёй гісторыі дрэва, І вот гэтае зноў тое самае слово завяршаецца тут. То есть гісторыя веды вот знайшла свой эпілог тут. То есть, ага, Адам, вот, адпаведна, тут у нас яда, так? З айном на канцы, да? Значыцца, вот там, што яны ведалі, яны з'елі, гэта, і бачыце, это адразу працяг гісторыі. Вот, як бы мы бачым, адбылося і рэакцыя на гэта, а далей што адбылося і рэакцыя на, ну, это як рэакцыя на гэта, так? Што яны, чалавек выгнаны, чалавек, ён яда, тое, што ўсё яны спрабавалі гэтае дрэва, веды, вочы расплюшчацца, яны будуць ведаючы дабро і зло. І яны уведалі, што яны арумім. Так, яны не ўбачылі, яны уведалі вот это тое, што ведалі. І цяпер мы бачым, што Адам, яда, Хава і што? Так, пазнаў, он можна просто весь эти, все гэтыя першыя чатыры слова, яны вельмі добра было бы і запісаць, так, па-гебрайску. Хаадам, яда, Хава і што? І што гэта, добрый день. І што гэта, это з суфіксам прыналежнасці. Іша ягоная. Ягоную ішу пазнаў. Значит, то, што мы бачым, што чалавек пазнаў. І вот гэта вот плод, вот вынік гэтай всёй веды вот такі. Зноў-такі, што гэта значыць? Мы не ведаем. Але наступны момант, што яна зачала. Наўпроставая сувязь ці не наўпроставая сувязь гэтага пазнання. Калі наўпроставая, тады зразумела, што гаворка ідзе пра якое пазнанне. Калі не наўпроставая, тады не зразумела. Але яна, вот спачатку яна Хава, тая, што чаму яна Хава, бо мы ведаем, бо яна маці усіх жывых, невядома чаму, невядома як, але ён яе пазнаў, Хава, яна і што? Пры жаданні вы можаце тут паставіць перапынак паміж раздзеламі, трэці раздзел завяршыць тут. А наступную фразу «і зачала, і нарадзіла Каіна, сказаўшы». А вот теперь что сказаўшы, вы просто прочитайте, вы так прочитали: «Здабыла чалавека З волі Господа. з волі Господа». Приобрела я человека от Господа. Приобрела от Господа. Еще варианты есть? С помощью. С помощью. Еще варианты? Придбала людину з Господньої ласки. З Господней, ну, уже зусім фантазія. Уже зусім весело. Так, а что зараз я покажу этот израильский. И приобрела я человека с Господом. Тут. Господом. Господом. Мгм. Ну, тут таксама у нас уже на гэта няма часу, мы да гэтага вернемся ў наступным годзе, але просто зараз, вот нам, каб завяршыць гэту гісторыю, нам гэту фразу трэба взять. Рэч у тым, што гэтая фраза направда неперакладальная. Што яна гаворыць, то есть тут все зразумела. Што яна гаворыць? Яна гаворыць: «קניתי האיש את אדוני». Яна кажа: «Каін קניתי». А яна этымалагізуе «Каін» дзеясловам «קניתי». Так? То есть она вот, яго зваць Каін. Лепш вот так вот, что это праз Q напишем, так? Каин можно вот так вот, потому что там есть йод. Каин. І яна этымалагізуе, кажа: «קניתי». Вот это першая асоба адзіночнага ліку, то есть я. Дзеяслоў «קנה» этымалагічна не звязаны з іменем Каин, но мы это уже бачым пастаянна, так? Дзеяслоў «קנה» – это базовый абсолютно семитский дзеяслоў у угарыцкай мове. «קנה» азначае ствараць. Вот калі мы з вамі разбіралі «ברא», то, што «ברא» ў першым раздзеле не значыць ствараць, а значыць штосьці іншае, памятаеце, так? Самы першы раздзел. «בראשית ברא אלהים את השמים ואת הארץ», так? І там ёсць дзеяслоў «עשה» рабіць, які азначае стварэнне чагосьці новага. Дзеяслоў «קנה» у гебрайскай мове, калі суб'ект Бог, таксама заўсёды азначае стварыць. Але так як гебрайская мова нашмат пазнейшая за угарыцкую, яна як бы набыла сваё развіццё. Таму вот гэтыя пераклады ідуць. Бо калі суб'ект чалавек, то дзеяслоў азначае прыдбаць, набыць. От як на кірмашы, напрыклад, так? Прыдбаць што-небудзь, хадзіць на кірмаш і прыдбаць сабе там, ну што там, ці скуру, ці фінікаў, ці курчаў, так? І такім чынам, што яна гаворыць? Яна гаворыць: каніці, адпаведна, я стварыла, так? Калі мы прачытваем вот у гэтым вось кантэксце, вот, згадайце, вот весь гэты кантэкст, Хава, так? Яна кажа: стварыла, прычым што я стварыла? Яна кажа: стварыла хаіш, яна не кажа чалавека, яна не Адама, яна кажа: каніці, хаіш, іш с артиклем, каніці хаіш. Іш — это мужчына, муж. У складаных нейкіх замарочках оно можа азначаць там што заўгодна, потому что это вельмі частотнае слово, і оно там можа азначаць і паважанага чалавека, і прынца, і князя, але на прынца і князя ёсць сваё слово. Вот. А яна кажа: каніці хаіш, і вот самае далей, самае забойчае, там она тры словы гаворыць. Эт — гэта паказчык простага дапаўнення, мы ўжо пра гэта казалі. Она могла тут сказаць: каніці эт хаіш, але тут эт не стаіць, эт узнікае тут. Каніці хаіш эт Адунай. Адпаведна, пішам. Тэтраграматонам напішам, так? Эт Яхве. Калі вы это читаете просто То есть после «и что» идет слово Іш. Не-не, вот она кажа вот фразу, вот оно, бачыце, в тры словы, усе тры рознымі Каніці хаіш. Хаіш. То есть можам перакласці так: я стварыла мужчыну, можна так, это калі літаральна. Стварыла мужчыну, а ўжо эт Адунай, калі бы было бы тут эт стаяла, было бы прасцей. Эт тут простае дапаўненне, тады я стварыла мужчыну Яхве. Эт можа быць прачытаны, вот як тут з гэтымі дапамогамі, тады гэта будзе ад. Тады гэта будзе перакладацца стварыла, ў сэнсе нарадзіла. То есть самы-самы просты пераклад, такі звычайна равіністычны, самы-самы просты, самы вот адзіны, які сэнс мае ва ўсіх в этой фразе, адзіны пераклад, які можа мець сэнс, гэта нарадзіла, але все равно мужчыну. Мужчыну ад Яхве, ад Бога. От Бога. Адпаведна, што ён тут рабіў у нас, які ён яе яда? У гэтай фразе яго няма. У тое, што вот ха Адам яда Хава і што? Чалавек спазнаў Хаву сваю жонку, у ейнай фразе ніякага Адама няма увогуле. У яе ёсць Яхве, які нейкім чынам тут удзельнічае. Тут яшчэ можа быць трэцяе прачытанне, но я яго потым скажу, оно зараз нам не патрэбнае. Але у выніку яна маці усіх жывых у гэтай фразе. Яна не проста нараджае там вам, што это сыночка, дзіцёночка, не. Яна вот іш, в сэнсе, ну это можа быць прачытана, это вот чалавек мужчынскага полу, да? Ад Бога. Значит, яна вот якраз вот дакладна вот у гэтым кантэксце, вот, які мы тут малявалі, яна, вот, прынамсі тое, што яна прагаворыла, яна прагаворыла гэты момант. Што яна, як бы, вот это як ва ўсіх блізкаўсходніх тэагоніях, это ідзе наступнае пакаленне боскае. І вот у нас былі гэтыя пакаленні, бачыце, вот цікава, так, яны, пра тым, што мы маем на увазе, што Яхве Элогім заўсёды, так, Яхве Элогім стаіць за гэтым усім адразу. Але вот мы маем спачатку, вот глядзіце, пару Адама з Адамы Адам, так, першая пара, першае пакаленне, наступнае пакаленне Адам Іша, так? Вот зараз наступнае пакаленне, это ўжо Іша, з яе Іш, але яна не адна, яна эт Адунай. Іш. То есть, як бы вось гэта іншая гісторыя пачынаецца. І вот тут цяпер адна маці ўсе жывы. І потым ужо тое, што мы зараз уже на гэтым закончым, тому што далей сапраўды ўжо мы не паспеем паглядзець на гэтыя лінгвістычныя сувязі, но мы уже калі будзем з чацвёртым раздзелам працаваць, мы паглядзім, як яно его працягвае. І такім чынам вся гаворка тут вот уже далей, вот паглядзіце, новае пакаленне вот этой вот этого першага свету, ад якога весь свет залежыць, не трэба яго, вось Каін. Вось, вот ён стаўся цяпер тым, ад каго далей будзе залежаць лёс Адама, лёс сусвету. Вот ён той, хто цяпер прыйшоў да быцця, Каін. Вот это цяпер цэнтральны персонаж чалавечай гісторыі. А лучше перевести, вы говорите, в принципе, еще ближе, как муж. То есть я родила мужа. Можно мужа. Но просто что муж и мужчина — это одно слово, они не разрозніваюцца ніяк. Во Ну, многих в этой словах. связи вот этот муж, таинственная жена, значит, Каина, то есть насколько вероятно, что это все-таки была Ева? Ну, чаму не? То есть это насколько это принято, насколько это обсуждается? Ну, гэта вельмі верагодны варыянт. Там просто рэч у тым, што як бы зноў-такі гэта звязаныя в адну гісторыю рознага паходжання. У той гісторыі, якая першапачатковая, гісторыя пра Каіна і ягонага брата, там не маецца на ўвазе, што ён першы чалавек. І таму там просто жонка і жонка. А вот так, як яны звязаныя тут, то тады, калі пытанне, адкуль бярэцца жонка, то яна іша сабе зрабіла. Яна сабе іша нарадзіла, стварыла, здабыла, як хочаце. Тады ён. Тады можна, это можа быць прачытана, як это як інцэстны гейросгамус, это сакральны шлюб, это вельмі частая інтэрпрэтацыя такая. Наколькі яна просто мае сэнс, я не ведаю. Яна нічога не дадае да гісторыі. То есть яна вот, яе можна так чытаць, можна так, можна не так. Вот, але вот сама па сабе гэтая фраза, якую яна гаворыць, яна робіць боскую заяўку. Вот тут вот этой фразой «Каніці хаіш это Дуная» ад Яхве, да, яна, там вот як бы трэцюю інтэрпрэтацыю я вам потым скажу, вот, але тут яна сапраўды вот выходзіць на гэты нейкі узровень. Але вот што вот зараз наша гісторыя заканчивается новым персонажам, і вот які ён ёсць, то есть на ім закончылася гісторыя Веды, і ён гэтую гісторыю Веды працягне адзін раз на пытанне Бога, дзе твой брат, ён скажа: «Лё ядаці, не ведаю», так? Адмаўленне Веды. Вот тут ужо ў яго пойдзе адмаўленне Веды. А прыняцце Веды ніколі не было, памятаем? Яны Веду атрымалі, і змей сказаў, і Бог пацвердзіў. А яны вот штосьці не то, не сё убачылі, і вот і Каін гэтую Веду адмаўляе цалкам. Потым у гэтай гісторыі, калі ён кажа: «Не ведаю». Прытым гаворыць зноў, вот як яны не ведалі, што яны ведалі, вот так лепш за ўсё сказаць. А Каін, гаворачы «не ведаю», адмаўляе тое, што ён ведае, бо ён-то ведае, ён-то хлусіць. І вот ён таксама, вот як вот гэтая яда завяршае гісторыю Веды, вот, а те, што Адам яда хавае, што ён завяршае гісторыю Веды дрэва, Каін завяршае гісторыю Веды у чалавечым успрыняцці. Ён ад той веды добра і зла, той, што як багі, ён яе адмаўляе, гаворачы: «Не ведае». От, і ён таксама у ту гісторыю Адапу, пра якую мы казалі, дзе Адапу было яму Энкі сказаў, што дадуць табе ежу смерці, і ты не еш, ваду смерці, і ты не пі. У выніку яму далі ежу жыцця, і ён не еў, ваду смерці, ваду жыцця, і ён не піў. І што вот эта вот гісторыя, она дзесьці тут абыгрываецца, і ўжо Каін ад гэтага адмаўляецца цалкам. А ён адмаўляецца, а так як ён менавіта тут стаіць у цэнтры, то значыць вот все, што будзе адбывацца далей з чалавецтвам, са светам, все вот разгортвацца падзеі у стварэнні свету і развіцці уже залежыць ад Каіна. Уже все, ўжо чалавек і жанчына адыходзяць на другі план. Ну, правда, потым зноў яшчэ выйдуць, таму што Каін то будзе вельмі такія дзіўныя рабіць выбары. Але тым не менш, вот зараз ён стаіць у цэнтры. І вот яна яго вельмі ўрачыста вітае. Бачыце, яна вот, і так вот, як, вот, калі перакладаць імя, это тады вот кшталту тады і нарадзіла народжанага, там ці, вот, сказаўшы, нарадзіла чалавека, альбо нарадзіла створанага, стварыла чалавека. Так? Ці нарадзіла здабытага, здабыла чалавека. То есть яна звязвае этымалагічна. гэта імёны. Яна Каіна заве тым, што вот это імя ад Дзеяслова, хаця яно зусім іншае значыць, но гэта таксама ўжо на наступны раз. Мы тады вот на гэтым зараз з вамі скончым, можа, давайте вот зараз якія-небудзь пытанні. Так, ёсць пытанне. Ужо трохі бягу впереди паровоза, але ж вось пяты раздзел там, дзе пажыў Адам 130 гадоў, і, ну, у яго сын ёсць, і гэта Сет. Можна ли зрабіць выснову, што гэты Адам, гэта не той Адам, які быў? Не, гэта там, в прынцыпе, і можна, і не можна. Там рэч у тым, што у 25 вершы чацвертага ж раздзелу, чацвертага, упершыню Адам ужываецца без артыкля. Да гэтага паўсюль гэта быў проста, і мы перакладаць мусім, чалавек. Просто. У 25 вершы ён без артыкля, таму што у імені у гебрайскай мове, у імені артыкль как бы вот вмонтаваны сам по сабе. Ён ніколі, імя з артыклем ніколі не можа быць. І таму ўжо ад 25 верша гэта імя. Это чалавек уже з вялікай літары трэба пісаць, это уже як ягонае ўласнае імя. 4.25, да? Так, это першы раз. До гэтага всё, что ёсць чалавек, гэта вот всё, что там вот калі в перакладах Адам, это не слушна. Потому что гэта просто чалавек. Ага. У мяне пытанне. Ну, если есть хтосьці як паровоз, то я як тормоз. Потому что у меня пытанне с 3.22. Потом, как сказал Господь Бог: «Вось жа чалавек стаўся як адзін з нас, што ведае дабро і зло. Так цяпер хай не выцягне рукі сваёй і не возьме таксама плод з дрэва жыцця, не з'есць его, не будзе жыць вечна». Адбываецца так, калі это бінарная пазіцыя, то альбо дрэва, з якого з'елі, з дрэва пазнання добра і зла, з'елі плод, оно тут же перетворилось в дрэва жыцця, альбо плод перетворился с плода до познания добра и жыцця, а потом Ну, добра и зла, потом можете и так, калі хочаце. Тут просто то есть оно такое двуликое. Можете То есть и так. як бінарная пазіцыя. Яно нікуды не ператвараецца. Яно дрэва пасярод саду. Яно ёсць і дрэва жыцця, і дрэва смяротнасці, што ёсць дрэва веды. Яно і тое, і тое. Вот як з тым Адамам. Толькі што Адама яму было сказано: «Не ешь». Вот, правда, вот па семіятычным квадраце маляваць просто ідэальна. Яму сказалі: «Не ешь ежы смерти». А ён не з'еў ежы жыцця. Ну, я, так, Вот так и вот тут. Таму я и запросил, что Это вот ж если это бинарная позиция. Это тая самая система. То есть як бы не ешьте с дрэва, не ешьте с дрэва смерти, и То есть яны не то же самое съели, и яны не квадрат мы съели с дрэва нарисовали, жыцця. да? Так. То же самое. Так. Вот это по Адаме, это можно просто было бы інше. Но там, это, там вот, калі я вам это самое просто показывала, там, где семантычная позиция, там, где ідзе і камплементарнасць, там, где добро не зло, зло не добро. Так, вот, як яно это всё скрыжоўваецца. Вот тое самае, калі прапанавана не есці з дрэва жыцця, это не значыць есці з дрэва смяротнасці. І калі нельга есці з дрэва смяротнасці, это не значыць, што не трэба есці з дрэва жыцця. То есть вот это всё атрымліваецца перакручана. У мяне яшчэ агульнае такое пытанне засталося вот, з лекцыі. Калі мы параўноўваем Біблію з месапатамскімі тэкстамі, то, ну, месапатамскія тэксты падаюцца мне такімі трохі больш бытавымі, што там, ну, не больш усё зразумела. Ці можна вось у гэтым сэнсе, напрыклад, назваць вось гэты Ветхі Запавет найбольш драматычным тэкстам у параўнанні з іншымі там? Ну, гэты так. Вот гэтая гісторыя, безумоўна. Там таксама месапатамскія гісторыі. Ну, ведаеце, вот, што я маю на ўвазе, гэта вот, вось, калі взяць Атарасіс, там, ён кароль. То есть, напрыклад, калі параўнаць яго з Ноем, то Ной невядома хто, і што ён вось Ну, толькі не верыў і думай сядзі, што за гэтым усім стаіць. А там распісана, што ён кароль, ён такую адказнасць нясе, і вось там яму такія богі дапамагаюць. Там ён не просто, там жа ж ён яшчэ і мудры, там вот ёсць, там Ёсць, як бы ёсць сэнс, чаму менавіта яго ўратоўваюць. Вось там А ён у неяк біблейскай праслежваецца. гісторыі, ну, это як бы іншая зусім гісторыя. У біблейскай гісторыі, безумоўна, там все людзі кепскія, і все думкі іхнае зло ад самага нараджэння іх. Ну, там Ной такі нібыта, што вось з усіх кепскіх найлепш. І там як бы матывацыя іншая, там у Янкі матывацыя ўратаваць жыццё. А тут як бы таксама ідэя ж першасная проста ўсё гэта знішчыць. Проста эксперымент не ўдаўся, лабараторыя зачыняецца, да? Але ўсё ж такі вот таксама Ной захоўвае, ёсць захавальнік. Той самы, хто знішчае, той самы і захоўвае. Ну, это проста як бы рознае абыгранне гэтай гісторыі. Але гісторыя дакладна ж тая самая, дакладна гэтак расказваецца, як і в Атрахасісе, як і в Гільгамешы. Але настолькі драматычная гісторыя, вось як у Ветхім Запавеце, цяжка знайсці. Ну, Гільгамеш не, это не. Ну, ёсць жа таксама нейкі такі, ну, такі Не. цікавы, паслядоўны. Ну, в сэнсе, я не ведаю, што вы маеце на ўвазе, у літаратурным сэнсе, ці што там. Ну, калі вось, ведаеце, драматызм такі надаецца, вось не ёсць некая бытавая справа, але ёй можна надаць такі звыш драматызм. Ну, тут ёсць. Ёсць такі. Ну, добра, тады дзякую ўсім.